selamat sore, kembali lagi di Masar Channel bro. Kedatangan paket ya lumayan ya dari Cina. Unboxing dulu ya. Barangnya seperti ini, depannya sampai sayangnya ini nggak ada pengaman, jadinya rusak. Nggak ada bubble wrapnya atau tambah apa. Kalau shipping seperti ini ya apa sih, yang penting barangnya nggak ada yang cacat. Yuk kita buka. Susah banget tadi, lumayan kurang lebih harganya itu 20 dolar. 20 dolar kalau di sini sekitar berapa ya? 200 250 ya. Kayaknya segituan. Nah, rekomen sih sepertinya. Saya juga belum lihat barangnya tuh. Wah bagus, asli bagus barangnya. Sini box kontainernya fiber. Terus rodanya sama peleknya masih plastik semuanya, sama penopangnya plastik. Cuman nggak ada stud barnya di sini. Ini juga masih plastik. Nah ini cuman dapat yang depan, bannya karet, kepalanya metal. Terus gue suka ini bro, cover tangkinya. Dia dikasih cover tangki, juga bisa dilepas sih sebenarnya, cuman belum gue lepas. Ya overall dengan harga segitu ya rekomen sih, bagus. Apalagi dari luar negeri, udah free shipping semuanya, dan barangnya memuaskan, aman sampai tujuan. Ya kurang lebih 10-12 hari lah. Oke barangnya, pokoknya rekomen. Cuman sayangnya nggak bisa dibuka, pintunya nggak bisa dibuka semuanya. Hanya itu. Kepalanya juga bagus, metal real. Kalau untuk detailing oke sih, 85% 90 sesuai dengan yang aslinya. Ini skala 143. Skala 143. Tuh. Oke, sip. Itu aja. Nantikan review unboxing lainnya diecast dari Masar Channel. Thank you udah mau nonton. Jangan lupa like and subscribe-nya ya bro. Dah.